Kejjhâ' nyèng-ranyèng. Èngghi. Ya, korana. Masa burung kena? Mungkin sinyal, sinyal, Mas, sinyal. Iyâ. Hah? Iyâ, bener, jam. Masih istirahat, teman-teman. Kandhing kuring. Iyâ. Kèng sè nyala, anu, cek gambar, gimana, teman-teman? Ini masih istirahat. Kenapa? Ma' beddhâ. Yâ, tas tako' beddhâ. Iyâ. Ini sesinya masih istirahat. Bentar lagi kita mulai. Tapi live-nya memang sama saya tidak dimatikan, teman-teman. Cek gambar, cek gambar. Jangan lupa share. Jangan lupa share. Ini siapa aja yang bergabung? Malaysia hadir, Mas Doni. Ahmad Zaini, terima kasih. Dari tim apa itu, Mas Doni? Ini Putra Leter untuk saroninnya di rumah kediaman tim Hajar Bos yang di Pamekasan. Ya, ajar, ajar terus. Iya. Terus. Enjâ', ta' syuting. Enjâ', ta' syuting. Ta' arapa, jhâ'. Jhâ' nis mamanis, ta' arapa. Ghi' buru anyar dâpa'. Tuan rumah. Dinas kèna mon neggu' saronin kèna. Oh. Oke, ini dari mana saja yang bergabung? Tolong cek gambarnya bagaimana, terus suaranya. Pet, pet. Ya, Mas Doni. Apa? Langsung, langsung. Mangkat lah di sini. Siapa? Ya, aku berban, sulasi, nyeri, dari jekuli. 40. Don, nah, untuk 10. Don Yasar lah, aktif. Don Yasar. Ya, no, Bu. No, iyâ, Bet, kan la sambung la, Bet. Nah, ya, sing nyongngo' dinna', ya. Enjâ', Bang, ella' bambi' PC. Iyâ, ella' bambi' PC, Bang, ngibah lè. Don Yasar. Kenapa? Ada aja dapat. Sapa? Oh, si Kopler. Mau tak masuk, Bet. Ini bener teman sambung, kamu. Ya, cok, ada teman lah. Terus coba. Coba dulu. Doni Asar. Doni Asar, kan? Elu tampilkan, ya. Iya, Doni Asar dua. Iya. Tak ada pulang sekali. Nyambung, Bro. Kena kopi, kena. Ai, bârâmma, è? Ya, anu, Bet, dâ' iyâ, Bet, ya. Bisa, Bet. Kok tahu, kok? Aku ya anu, Bet. Aku ya anu rowa. Ngerti. Anu rowa. Kode. Pindah ya. Boleh nyambung deh, Bet, rèng malarat, Bet. Lu dâ' tang dâ' iyâ, dâ' iyâ, bra. Iyâ, iyâ, dâ' iyâ, tes dâ' iyâ rowa. Lu dâ' iyâ. Baru ini kapi. Iyâ, Doni Asar, Doni Asar 2. Coba Doni Asar 3, Bet. 3, Doni Asar 3. Maso' tello'. Lè, Bet, jâgâ tojjhun Bahong, Bet, nyarè laèn. Petteng apa? Ta' tèra'. Kurang sentrum. Iya, Mami. Menurun lagi, si nyongo', guys. Nyarè kursi. Kursi. Apa? Baru losot. Rame. Masih ada iklan, teman-teman. Lagi kan gitu. Baru losot ya. Kok bakso anu, waduh, boy. Pas kanca. Sip lagu. Pak Dei kena. Banyak lagu bisa bikin lagi keluar. Positif, insya Allah. Enggak, aku selukas. Abu. Udah, Pak, itu mau tang bingkang. Apa ya, ada bingkang. Oh, iya, iya, Om. Mulai pun kepada. Mulai. Jadi dari anu, mulai. Mana suruh mulai, patang mulai. Ini lah. Maaf, guys. Mana? Minta aroma. Iya, kena kopi. Pettang mon tadâ' lampu. Mon tadâ' lighting. Jâ' apa sih adina ta' kebâdâ lighting, ha? Mulai lagi budi-budi. Sing tako' larang tadi. Ah, benar, kena. Jâ' neng 24 ribu. Asa, aduh. Mulai lagi, duh. Udah nyarè Shopee ghi' mellaghi nengko', sè la 24 ribu ghi' mellaghi nengko'. Oh, ini. Kakak, Cok. Allah! Hah? 12 orèng. Yo, share, share. Mulailah, mulailah. Aduh. Asik, asik. Adâ' remma, Kak, adâ' remma. Kayak tabu'. Asik. Channel akun apa? Channel apa? Aduh, Kak. Ngènom ghâllu, Kak. Apa la ngol-ngol tadâ' ghighina kèna. Ulang polè, Umar, tè' pècè' kameran. Oh, balang. Balang. Balik, balik. Ini tè' pècè', Nyandeng. Aduh, aduh. Santai mana aja. Tapi wak dadu dapet. Oke, teman-teman. Kita ini penabuhna istirahat. Jadi kita akhiri. Kita akhiri karena nanti kita mulai lagi. Jangan lupa share, like, dan subscribe YouTube channel Doni Asar. Salam sampè' buru tolè buru, sampè' mèkkèr tolè mèkkèr. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.